Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte. Une histoire de à la plage. Le soleil brillait haut dans le ciel, les rayons faisaient scintiller la mer comme si des milliers de petits diamants dansaient sur les vagues. Une douce brise faisait voler les cheveux de Lilo et les grandes feuilles de palmier. C'était une journée parfaite pour aller à la plage. À peine arrivé sur le sable chaud, Stitch bondit de joie. « Youhou, à moi la plage !» Il courait dans tous les sens, laissant derrière lui de petites empreintes. Il respirait profondément l'air salé et regardait la mer avec de grands yeux émerveillés. Aujourd'hui, une seule chose comptait, s'amuser. Lilo éclata de rire. « Attends-moi, Stitch !» Le petit extraterrestre avait déjà trouvé un ballon coloré. Il le lança très haut dans le ciel, puis courut pour le rattraper avant qu'il ne touche le sable. Tantôt il le faisait rebondir sur sa tête, tantôt il essayait de le faire tenir en équilibre sur son nez. Mais soudain, pof, le ballon atterrit juste devant Angel. « Oh, tu m'as presque surprise, dit-elle en riant. Stitch lui fit un grand sourire. « Oups !» Tous les trois se mirent alors à jouer. Ils couraient, lançaient le ballon, riaient si fort que les mouettes semblaient rire avec eux. Après une grande partie, Stitch aperçut un petit seau bleu et une pelle jaune. « J'ai une idée !» Il remplit son seau de sable bien humide, le retourna délicatement et plouf, un magnifique pâté de sable apparut. « Encore !» s'écria-t-il. Bientôt, plusieurs petits pâtés formaient une drôle de famille et Lilo applaudit. « Ils sont très beaux !» Le soleil commençait à chauffer un peu plus. Les trois amis décidèrent d'aller se rafraîchir. Ils s'approchèrent de la mer, les vagues semblaient doucement caresser leurs pieds avant de repartir en laissant une écume toute blanche. « Ça chatouille !» riait Stitch. À chaque vague, il sautait en arrière, puis revenait aussitôt pour recommencer. Après quelques éclaboussures, Stitch observa la grande plage, et ses yeux brillèrent. « Lilo, si on construisait un immense château de sable !»« Excellente idée !» répondit-elle, et tous ensemble ils se mirent au travail. Ils remplirent le seau encore et encore, tassèrent le sable avec soin, puis démoulèrent de grandes tours. Petit à petit, un super château apparut. Il avait de hautes murailles, 4 grandes tours, un pont et même un petit chemin qui menait jusqu'à la mer. Stitch recula pour admirer leur œuvre. Il est magnifique, mais il manque quelque chose. Il posa une main sur son menton. « Je sais, il faut le décorer. » Et sans attendre, il partit en courant le long du rivage. Il ramassa de jolis coquillages roses, blancs et orangés. Plus loin, il trouva de longues algues vertes qui ressemblaient à des rubans. Il découvrit aussi des petits galets tout ronds et une plume déposée par un oiseau de mer. « Ce sera parfait !» dit-il fièrement. Les bras chargés de trésors, Stitch revint vers ses amis. Mais il regardait tellement ces coquillages qu'il ne vit pas le jeu dessiné sur le sable devant lui. C'était une marelle. Son pied glissa sur une case, puis sur une autre. Oh ! Et patatras! Stitch fit une roulade, puis une deuxième, avant d'atterrir, les 4 pattes en l'air. Les coquillages s'envolèrent comme une pluie de confettis. Les algues retombèrent doucement, directement sur sa tête. Un gros coquillage resta coincé sur son nez. Angel éclata de rire. « Oh là là, quel cascadeur !» Lilo ne put s'empêcher de rire elle aussi. Même Stitch finit par sourire en essayant de regarder le coquillage accroché à son nez. « Je crois que je suis devenue une décoration. » Tous riaient de bon cœur. Quand le calme revint, Stitch se releva et épouseta le sable de son ventre. « Bon, cette fois, je vais faire très attention. » Il s'approcha du château avec 1000 précautions. Il posa un premier coquillage sur une tour, puis un deuxième, puis une algue autour des remparts. Le château devenait de plus en plus joli. Et au moment où Stitch plaça le plus gros coquillage tout en haut de la tour principale, crac, la tour pencha, les murailles tremblèrent, le pont s'affaissa et plouf, tout le château s'écroula dans un petit nuage de sable. Stitch resta immobile, ses oreillers tombèrent. « Oh non, je suis désolé. » Il croyait que Lilo allait être triste, mais elle lui posa doucement la main sur l'épaule. « Ce n'est pas grave, Stitch. »« Vraiment ? Bien sûr. Le plus important, ce n'est pas le château,
C'est le moment que nous avons partagé tous ensemble. » Angel acquiesça, et puis les vagues l'auraient sûrement emporté avant ce soir. Stitch regarda ses deux amis, puis il sourit de nouveau. « Alors, on pourra en construire un autre la prochaine fois. »« Avec plaisir, répondirent-elles en chœur. Le soleil commençait doucement à descendre vers l'horizon. Il était temps de goûter. Les trois amis s'installèrent sur une grande serviette. Ils dégustèrent des morceaux d'ananas bien frais, des biscuits croquants et un délicieux jus de fruits. Tout en grignotant, ils racontaient leur moment préféré de la journée. Avant de partir, Lilo sortit un appareil photo. Une photo souvenir. Angel enfila une paire de grosses lunettes de baie jaune. Stitch en choisit des jaunes beaucoup trop grandes pour lui, et tout le monde éclata de rire. Souriait et clic, la photo captura leur plus beau sourire, leurs cheveux ébouriffés par le vent et quelques grains de sable encore collés sur leurs joues. En regardant une dernière fois la mer, Stitch murmura « Quelle merveilleuse journée !» Et tous repartirent vers la maison, le cœur rempli de soleil, de rire et de beaux souvenirs, en rêvant déjà à leur prochaine aventure au bord de l'océan. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.